Kính thưa đồng chí Ủy viên Vương Đi, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Tài chính, Trưởng ban đặc trách phòng chống dịch Covid của Chính phủ Lào. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo Ban đặc trách phòng chống Covid của Chính phủ. ສະແດງຄວາມຂອບໃຈແກ່ສະຫາຍ ເງິນ ບາຫຸ່ງ ພ້ອມດ້ວຍໜ່ວຍງານສະຖານທູດ ແລະ ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຕ່າງໆ ທີ່ໄດ້ຈັດພິທີ